M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Oyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka lero Loweruka la Mulungu wachiwiri mu chaka A. Pamene mpingonso ukutipempha kuti tikhale tikusinkhasinkha za moyo wa Aginesi woyera. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yolembera Aheberi. Aheberi mutu 9 ndime ya 2 mpaka 3 kudzawerenganso ndime ya 11 mpaka 14. Mawu amtengo wabwino akuchokera mu utenga wabwino wolembedwa ndi Mariko woyera. Mariko mutu 3 ndime ya 20 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu, a rector ku Child Jesus Minor Seminary, Nankunda, mu Diocese ya Zomba. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo Yesu adapita kwawo ndipo anthu ambiri adasonkhananso, kotero kuti iye ndi ophunzira ake analibe ndi mpata omwe wodyera chakudya. Achibale ake atamva zimenezi adabwera kuti adzamtenge chifukwa ankati wachita misala. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tikuchita chaka cha Aginesi woyera, amene adabadwa mchaka cha 291 AD ku Roma, ndipo adamwalira mchaka cha 304. Choncho mutha kuona ndithu kuti adamwalira adakali ndithu kansungwana. Anali akuti nsikana okongola ndithu, mchamene amanena anyamata masiku ano kangenge ndithu. Anthu ambiri kotero kuti ankafuna atamukwatira, ndipo anthu ambiri ankafuna kumutomera. Koma iye akuti anapanga chiganizo chokuti apereke thupi lake lonse kwa Mulungu, kotero kuti iye amawayankha kuti adatomeredwa ndi Ambuye Yesu, ndipo kuti bwenzi lake lenileni linali Ambuye Yesu. Nthawi ina mkulu wina amene anali mwana wa gavanala, zina lake anali Prokopo, ankamufunisisa kwambiri Aginesi, ndipo kawirikawiri ankakonda kumamutengera timphaso tosiyanasiyana ndi cholinga chakuti amufewetse mtima. Koma kuti Aginesi adamukana, ndipo atamukana Prokopo adapsa mtima, ndipo adaganiza kuti amusemere chinyawu Aginesi, ndipo adapita kwa agavanala ndikukamuneneza kuti Aginesi amapembeza Mulungu. Ndipo gavanala anamuyitana ndikumamuwumiriza kuti asiye kupembeza Mulungu, amukane Mulungu pakamaso pa anthu. Koma kuti Aginesi adakana, adanena kuti sangakwanise kumukana Mulungu, sangakwanise kupembeza china chilichonse koposera Mulungu. Ndipo akuti chifukwa cha chimenechi anazunzidwa mu njira zosiyanasiyana, ndipo pali nkhani zosiyanasiyana zimene zimanenedwa amene anaphedwera. Ena amanena kuti adavulidwa maliseche ndi kumamukoka mu msewu ndithu ndi galimoto ndi galeta, kumamukoka mu msewu, ndipo kumapeto kwake anafa. Anafa chifukwa anali atapanga chiganizo chopereka thupi lake lonse kwa Mulungu. Kudzera mu chaka cha Aginesi woyera chimene tikuchitachi, tiyeni tipempherere achinyamata kuti choyamba azindikire kuti thupi lawo ndi lolemekezeka, thupi lawo ndi kachisi wa Ambuye. Tiwapempherera achinyamata ndithu kuti chimenecho azichizindikira. Ndipo chachiwiri tiwapemphe kuti asalole kugwiritsa ntchito thupi lawo ndi cholinga chofuna kupezera chuma. Munthu wina aliyense asawanyenge kuti agwiritse ntchito thupi lawo ndi cholinga chakuti apezere chuma. Komanso kwambiri tiwapempherere achitsikana. Ma heartbreak ambiri amene tikumamva kumachitika, akuchitika chifukwa kuti atsikana ambiri ali patsogolo popereka thupi lawo kwa anyamata, kuganiza kuti agula chikondi kwa anyamata chifukwa chopereka thupi lawo, ndipo kumapeto kwake anyamata chakawasiya, mtima wawo makhala osweka. Tiwapemphe atsikana, achitsikana onse
kuti asagwiritse ntchito thupi lawo ndi cholinga chofuna kugulira chikondi. Chikondi chimachokera kwa Mulungu, ndipo banja analenga ndi Mulungu. Ndi Mulungu yemweyo amene analenga kuti mwamuna uyu ndi mkazi uyu adzasiya makolo awo ndipo adzabwera pamodzi nkuzakhala banja. Banja sakakamiza, chikondi sitikakamiza, chikondi sakakamizana, chikondi sagulira ndi thupi. Chikondi chimabwera pamene nonse mwadziwana ndi kukhala pamodzi ndi kumpempha Mulungu kuti adalitse umodzi wanu, pamene pamabwera chikondi. Uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero pali malo amodzi amene ndi mawu amphamvu kwambiri. Akuti achibale ake atamva kuti Ambuye Yesu akukanika kudya chifukwa chokuti chigulu cha anthu chinali chitawaunjikira akufuna kuti achitisidwe munjira zosiyanasiyana, akuti achibale ake adabwera kuti adzamtenge chifukwa ankati wachita misala. Ndi zomwe takhala tikukambirana chakuti pamene tasankha kuti titumikire Mulungu mwatoto moyo, monga momwe Mbuye Tasisio Ziziyaye mzimu wawo usamumtendere ankakonda kugwirisira ntchito mawu amenewa. Pamene tasankha kutumikira Mulungu mwatoto moyo, pamenepo ndi pamene anthu sazatimvetsa. Ngakhale Ambuye Yesu anthu amaganiza ngati kuti apenga misala. Munthu amene akutumikira ndithu Mulungu ndi mtima wonse, anthu samamumvetsa kawirikawiri, ndipo anthu amamuyankhulira zinthu zosiyanasiyana. Ambuye Yesu kudzera mu uthenga wabwino umene akuti kukumbusa kuti Chikhristu chimayambikanso pamene munthu wazindikira kufunikira kwa anthu ena usanambe kuzindikira kufunikira kwa iwe. Pamene wayika anzako pasogolo, wina aliyense amene ali Mkhristu aziyamba wayika kaye anzake pasogolo, aziyamba kaye waganizira za anzake. N'chifukwa chake Ambuye Yesu mpaka makanika kudya amayamba kaye aganizira za ubwino wa ena asanaganizire za ubwino wawo. Kodi inu ndine timaganizira za ubwino wa ena tisanambe taganizira za ubwino wathu? Timpemphe Agnes Woyera atipase chaulere cholonjeza Mulungu ndi kukhala malonjezo amene tapangawo, atipansenso chaulere chakuti tizizipereka mwatoto moyo pamene tikumutumikira. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.